Akuru ba Njuri Ncheke bagwatanirite na gikundi kia kumenyera miitu kia Lower Imenti baugite kwina bata ya gwaka antu a gutigira untwire bwa Mumiru butikuriria. Bakiaria baugite o ta buria mantu ja gwita nou, nthiguru ikwithirwa ikigaruka, na kwou guntu guku ni kubatere kwithirwa kugikarua gutigirira untwire bwa Mumiru bugukarua. Gikundi gia CFA kia Lower Imenti bagwatanite na akuru ba Njuri Ncheke, nandi ibejite amwe na gwaka cultural center nikenda gukuria Kimiru na untwire bwa Mumiru. Ira twakarire nthi na akuru ba Njuri Ncheke na batwi twi CFA members, twona ni bwega tuthithie culture, nikenda batwi tutua kubithagia biathwa. Na kinya twauma mwithune nontu tutigerie igita rikai, na aria tukuthithia rehabilitation kuthira, twithire twi na antu aria twacemanagia nikenda twarakia mantu jetu ja Kimiru. Ituragwatanire turi ikundi bibi biiri, twaugua twake culture center yetu. Culture center niki? Kenda tumba kurikana Kimiru gietu kiria ikuthira, kana kiria igwita. Tumbe o ta nguruta Kimiru giki gikiuga kiathira, kana gikiuga gieta na aria gitite, kenda tumba gwita na aana betu o na aria bari. Gukiria antu aja nikenda kumba gukuria antu aria untwire bwa Amiru ba rutere ruu, kana Amiru kuuma Thuchi bomba kwija mwanka Ntonyiri bakoona ni ata Mumiru aturaga. Itukwona ibageretie gwaka, ibakite kiuru, bai na muthimbere, bai na nyomba ya mukuru Garu, na bageta na mbere ku. Mbitawa Mukiri Kurecia. Nguo ibwega sana, nontu bwa ngugi thirikari itite na batwi turi Amiru tukwenda gucokia culture ndene ya area gwetu. Ngicokagia nkatho mono nkuruki nontu bwa kwithirwa ngugi turitiri ni anene betu, itukuurwa nio sana nontu batwi turi Amiru tutwire marigune, baingi batathoma, baingi batwire nthi ciome, beja kinya mwana ejerwa atira mburi akauga ikuru, akauga ile ndogi inakula majani, na hii ni kuru awita, imburi awita mbi ndogi. Na mworoto jwao nandi ni gutigira nthuki nandi igwita na irio bia gitene biria biari na thiigu mwirine. Indi ambuge Kimiru kira kina bantu rimberia bakethira irio bia gukima bitawa kithanda, bakethira irio bia gukima na ucuru bwa gukia bwa mwere, bakethira matuma, na kuringana na uria antu bejite bakija aba bakwirwa Amiru bakeja nyumene, ibakwaria mantu ja irio biitwa mukinde. Akuru betu babaingi baria bataichiukia, bamwe rua icha ibakwona, bangi bakauga ucuru imbi bakaigua bwa mutu, na ibura bukurua ni achunku, bura butikumenyeka, kwou rua itukuurua sana nontu bwa ngugi tukurita kausa iria, nontu bwa kwithirwa twikia ucuru bwa mwere, tukanyua tukagwirua. Marwa ya Kimiru iyaurire, na inchu ya Kimiru ni yaurire, akuru ibacokere mbaene kunyua ibondi, babaingi batinya inya miiri. Inya ekuru ibaurire ibo, ekuru abatheta bakiura kiina mukuru etire, mukuru akarara arungu nontu uti bia kuririkana. Ucuru buu bwetagwa muchunguri, uni imbunyuite na ndiraburua. Bumwe kinya ukea kwithira ka muntu onji aonjerete au, akanyua muchunguri juu ciumia biili aki agukira neta. Mwekuru ura wina kaana kanyi, kanini, akiunya abuo, iria akaritika utheri, nontu bwina mbi, bwina inya mwiri. Tuturage na urumwe.